Tallinnas elävad Rein Looring ja Imbi Siirman kasvatavad kahte poega, 15-aastast Raunot ja 7-aastast Reneed. Heal ajal tehtud tarbimisotsused on nende perekonnad tänaseks viinud väga raskesse seisu. Jõusel ma magan suhteliselt rahulikult. Rein ja Imbi pingutavad perepoeg Rauno nimel, kes on Eesti korvpalli tuleviku lootus. Rauno õpib hästi ja on täielikult pühendunud spordile. Aga mul ei ole midagi väga vaja ka, nii et ma ei suhtu sellesse väga halvasti nagu. Pere elab Imbi palgarahast, Rein on juba 4 kuud tööta. Reinu seisega tema leiab, et asju saab ajada ka homme. Looringud tahavad elada Mustamäel ja vabaneda üha kasvavast laenukoormast. Perele lähevad appi saatejuht Krista Lensin ja Eesti parimad finantsspetsialistid, kellel on aega 2 nädalat, et nad taas jalgadele aidata. Kõik algab inimese peas. Krista annab perele ülesanded, mille täitmist tuleb alustada kohe. Rasked loobumisotsused panevad proovile pere omavahelised suhted. Rein ja Imbi on astunud esimese sammu ja tunnistanud, et on raskustes. Kas perekond Looring suudab vaid 2 nädalaga olukorrast välja rabeleda? Kas nende suhe peab raskustele vastu? Te vaatate saadet Võlast vabaks.